Kui sul Tööinspektsioon saadab ikkagi selle kirja, et ma nüüd tulen, siis sulle helistada, sa ütled, et ma ei saa, mul läheb aega, siis Ants ütleb, et aga ma olen vaba, ma teen sulle ära. Siis tegelikult ükskõik, mis ta maksab, et teeme ära. Podcast number 2, Töökullid, ja täna meil külas Jaanika ja mina Siim ja kõrval Sander. Tere, tere. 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 Ja tänane teema on siis see, et meil on värskelt just eelmise aasta lõpus asutatud MTÜ töökeskkonnapraktikud, saan ma õigesti aru, Jaanika? Jah, töökeskkonnapraktikud just. Okei, millega see töökeskkonnapraktikud siis tegeleb? Võib-olla lühidalt lihtsalt räägi. Hästi lühidalt, et tõesti väga-väga värske, et mitteametlikult oleme pikalt juba koos käinud, aga siis nüüd tegime selle ametlikuks. Tegemist on MTÜ-ga ja nagu nimi ütleb, siis ongi tegemist praktikutega ja meie eesmärk ongi anda siis praktilist vaadet eelkõige seadusloomesse, et seadused, mida lisatakse, muudetakse, et need oleksid siis kasutatavad meile kui töökeskkonnaspetsialistidele ja kaitsevad nii tööandjad kui töötajad. Okei. Eelmise aasta lõpus tegelikult oli eelnõu laual. Mis te sellega tegite? No, eks me võtsime selle üksi pulgi ette ja hekseldasime läbi ja just selle pilguga ka, et kuidas asjad päriselt ja reaalselt ikkagi töötavad, et seal oli palju häid mõtteid, paljusid mõtteid me toetasime. Me saame aru, et see sisend on tulnud ka sellest ettevõtete kojast, nõukodast, mis siis siin kevadel asutati, ja me lihtsalt näeme ka seda, et väga paljud ettepanekud on ka tööandja enda kahjuks tehtud, nad hästi võib-olla ei mõista seda ja me siis üritasimegi anda seda praktilist vaadet, et kuidas tegelikult need seaduse punktid täna toimivad, et mis on siis toetav, mis kaitseb ja mis ongi võib-olla tõesti nii-öelda liigne bürokraatia. Okei. Võib-olla toob mingi konkreetse näite, et kuidas siis tööandja ise ei saa aru, et tegelikult mingi asi seadus on tema enda kaitsmiseks välja mõeldud? Võib-olla üks hästi lihtne näide on isikukaitsevahendite registreerimine, et väljastad isikukaitsevahendi, võtad töötajalt allkirja. Kuidas sa seda allkirja võtad, see on sul enda otsustada, et kas sa võtad siis paberil allkirja, mida me enam võib-olla väga enam ei soovita, või siis sa võtad digitaalselt taasesitamist võimaldavas vormis selle kinnituse. Ja tööandja võib-olla ei mõistagi seda, et jah, ta ühelt poolt on liigne bürokraatia, et ma pean tõesti iga turvajalatsi kohta justkui võtma allkirja, aga teisalt kui läheb vaidluseks, siis on ju oluline näidata, et ma olen sulle andnud need isikukaitsevahendid ja töötaja on ka vastu võtnud, ta on kinnitanud, et ta on vastu võtnud. Eks siin on muidugi see küsimus ka, et mis ma arvan, miks see hirm on see, et arvatakse, et igat kindapaari pead registreerima. Ja ma arvan, et siin on ka meie töö hästi palju, teie töö ja meie töö hästi palju teha seda teavitustööd, et seda bürokraatiat saab lahendada palju lihtsamalt ja palju efektiivsemalt. Et meil on vaja näiteks registreerida see osa just, et me anname töötajatele mingid teatud paki isikukaitsevahendeid välja, töötaja kinnitab, et on saanud ja võib-olla suuremad isikukaitsevahendid tõesti teeme nii-öelda korduv väljastamise, aga igat kindapaari ei ole vaja registreerida, piisab sellest, kui on ju kirjutatud ohutusjuhendisse, et kinda kasutamine on kohustuslik ja ma olen andnud allkirja, et ma tean, kus ma selle kinda leian ja ongi tegelikult tehtud. Et palju vaadatakse ja mis mulle üldse ei meeldi, on see, et me teeme hästi palju meediast nalja selle liigse bürokraatia üle ja sealt hakkavad levima müüdid. Ma arvan, et huumor on väga tervitatav, aga kui see hakkab juba kahjustama seda valdkonda, mis ta mõnel juhul teeb, siis see enam ei ole väga hea ja väga naljakas. Ehk siis praktikute vaade, praktiliselt vajalikud asjad ja kaitsmaks siis nii tööandjaid kui töötajaid on see MTÜ praktikute kõige suurem, MTÜ töökeskkonnapraktikute kõige suurem point. Just. Ja teine asi muidugi ka see, et näidata, et see töö, tervishoid ja tööohutus ei ole ainult mingi bürokraatia teema, et me ei räägi siin ainult bürokraatiast, me tegelikult räägime ju ikkagi sellest, et kuidas töötajad kaitsta, ja seal juures siis ka tööandjat kaitsta, et me tahame ju päriselt, et asjad korras oleks, et paber meid ju lõpuks ei kaitse, kui sisuliselt asjad ei toimi. Et kuidas see digitaliseerimine iseenesest nagu käib, et kui me täna vaatame, et meil on väga suur osa tööandjaid, kellel ei ole sellist arvutisüsteemi või kuhu ta need sisse kannab, et mismoodi seda teha?
No see on väga hea selles mõttes küsimus, et mina ikkagi näen, et tööandjad väga tugevalt liiguvad digitaliseerimise suunas ja muidugi on see, et meil on erinevaid lahendusi ja meid tegelikult täna Eestis ka toetatakse väga palju lahendusi, et sul ei pea olema üldse mingisugused lahendused, mis, kus sa kasutad kvalifitseeritud allkirju või selliseid süsteeme, vaid et piisab erinevatest dokumendihaldusprogrammidest, personalihaldusprogrammidest ja nii edasi. Ja ütleme, et on väga vähe ettevõtteid minu arust täna siin Eestis, kes ei kasuta mitte ühtegi platvormi. Nüüd on küsimus muidugi nendes ettevõtetes, võib-olla ehituses, võib-olla mingisugustes väiksemates tootmisettevõtetes, kus töötajatel endal ei ole seda digipädevust, et näiteks avada koolitusprogramm, teha lahti mingisugused lingid ja sealt mingisuguseid juhendamisi kinnitada. Ja siin ma võib-olla ütlekski seda, et eks see on ka natukene ettevõtete, kuidas öelda, siuke missioon oma töötajate digipädevust tõsta, et ma näen, et tegelikult ettevõtted tahavad sinna suunda liikuda ja pakkumist ju tegelikult siin meil Eesti turul ja väljaspoolt tulevaid ka on täitsa olemas, aga ma näen, et me oleme sellises ülemineku perioodis natukene. Ja suhteliselt alguses, sellepärast, et oma kogemuselt võin öelda, et isegi näiteks sellega ei saada hakkama, et tervisedeklaratsiooni vormistamisega nii-enda siis digitaalselt, et seda ei ole võimalik ja selle peab täna ikka käsitsi tegema. Jah, ja see on vist rohkem seotud ka riiklike teemadega vist ka, et vist väga ei toetata seda või ei ole seda valmis olekut. See on see loomisel, aga kui me võtame, et deklaratsiooni saaks ta tegelikult ju täna ka teha, nii nagu me teeme autojuhitõendi perearsti juures. Et lihtsalt, et minu nagu arusaam on see, et meil on väga palju inimesi sellises vanuses, keda ei olegi võimalik enam digipädevaks koolitada. Tõsi. Ja see on suur seltskond välja ja siis lisaks veel on meil võõrtööjõud, kellele on see väga keeruline. Nii et ma olen küll kuulnud mõnede tööandjate käest, et jah, et seda oleks vaja, aga kuidas sa seda 300 inimest päriselt saad, see on väljakutse. No see on täitsa siuke ka siuke eraldi, ma arvan, saate teema on ju, kuidas sinna jõuda, sest et nii-öelda minu teine siis ametipost ongi ju tegelikult digitaliseerimise ettevõte, just töötervisetootuse digitaliseerimise ettevõte ja ega me ju näeme väga hästi tegelikult, et on täpselt samas valdkonnas peaaegu täpselt samad suured ettevõtted ja ühel on täiesti innovatiivne pilk ja ütleb, et kõik töötajad vahet ei ole, mis vanuses peavad digitaliseerimisega kaasa tulema ja siis on teine ettevõte, kes ütleb, et töötajad üldse ei saa hakkama sellega. Et ma arvan, et seal on natukene võib-olla sellist õpitud abitust võib-olla natukene, kui nii karmilt, kui see ka kõlab, ja võib-olla sellist ka seda, et meie ei taha sellega tegeleda, et töötajad oskaksid neid asju kasutada, aga ma olen ikkagi sinuga selles mõttes nõus, et me oleme selles ülemineku perioodis ja võib-olla pigem seal alguses alles. Aga võib-olla tööandjad üldse ei tahagi seda. Ma mõtlen seda, et olgem ausad, päris paljud ju kas siis teevad või tellivad dokumendid riiulisse. Ehk siis tegelikult ei olegi mingit huvi, et võtame need allkirjad ära, paneme need ilusti ja kenasti kausta, tuleb tööinspektsioon, meil on kaust, kust kohe näidata, mis sest, et nagu oleks eile välja prinditud ja 5 aasta pärast näevad need kaustad täpselt samasugust välja, lihtsalt pühitakse tolm maha ja läheb kasutusse. Aga vaata, see hakkab ju sellest, et kui me rääkisime siin, et meil on väikeettevõtjad, siis ma näen väga täpselt seda, kuidas seal on, et kui sul on 5 töötajat, sa oled ehitusfirma juht, mitte ainult see, kes käib, vaatab objekti üle, vaid sa vormistad, sa teed kõik asjad põhimõtteliselt teed. Ja nüüd sul on nagu selline, see on kõrvaltegevus, mille peale sa nagu ei tulegi ja sa seda iga päev ei tee. Ja seal ongi see, et need riskianalüüsid või siis ohutusjuhendid ongi nii-öelda välja prinditud. Meie ülesanne tegelikult on see, et need inimesed hakkaksid neid kasutama ja viia see lihtsustatud formaati. Mitte see, et sul on 50 lehekülge see riskianalüüs või ohutusjuhendid, vaid et inimene ise, päriselt ka saaks aru, et näed, et kuule, et sa oled siin, ütleme, tõstuki juures, et see tõstuki lamp põleb selle pärast, et keegi alla jääks. Niimoodi lihtsustatud, et hakatagi, ega
need on nagu väiksed lapsed, ega me peamegi alustama sealt, et ei ole nagu mõtet õpetada kohe sellist, et nüüd võta riskianalüüs, loe mulle kõik need riskitasemed ette ja peast. Ja ma arvan, siin väga suur tegelikult probleem on see, et tööandja viskabki töötajad selle suure pakiga nagu kuhugi töö sinna nõupidamiste ruumi ja siis ütlebki, et tulen 1,5 tunni pärast tagasi ja olgu siis kõik loetud ja pane allkirja, et me ju mitte keegi ei suuda seda materjali omale pähe nagu tuupida või meelde jätta, et meil on vaja kogu see süsteem selles mõttes nagu ongi nagu reaalseks teha nagu, et me teemegi töötajale selgeks, et mis on sinu ohutegurid, sealt ju kõik algab, kui ma tean, millised ohud mul on, ma oskan ennast kaitsta ja see teadlikkuse tõstmine, et see kõik on nagu ütleme, kõige suurem töö, mida üldse teha on vaja, et siis ma arvan, et ega see paber toetab seda, mis kuskil sisuliselt peaks nagu toimuma. Sest tegelikult see märksõna on lihtsus, sest inimesele praegu tundub töötajale, riskianalüüs, ohutusjuhend, see on mingi tööandja asi, midagi peab ta tegema, käseb mul ka kuhugi kirjutada alla, ma ei saa täpselt sellest aru ja ega aeg on see ressurss, mida meil ei ole. No senimaani, kuni pannaksegi lugema inimesi, siis ta ongi nende jaoks mõttetu bürokraatia, sellepärast, et statistiliselt ju jääb ju ainult 10% lugedes meelde, keskmiselt, mõnel jääb kõik meelde, mõnel ei jää midagi meelde, aga 10% keskmiselt. Eks põhimõtteliselt, kui me tahaksime tõendada, et see inimene nagu päriselt ka luges läbi ja sai aru, siis ta peaks 10 korda lugema läbi. No seda aega ressurssi ei ole mitte kellelgi, olgem ausad, ehk siis kuidagi moodi peaks nüüd, et tuleme tagasi korra selle MTÜ juurde, et kuidas nagu praktikud saaksid näiteks seda probleemi lahendada või mis need tööriistad oleksid, mis need mõnusad hoobad oleksid? No praktikutena me näeme seda, et mida me tegelikult saame oma MTÜ-ga ju välja anda või edasi anda, ongi ju see, et me oleme ise inimesed, kes, kuidas öelda siis, teevad asju ikkagi sisuliselt, et meie seas kindlasti ei saa olema ühtegi töökeskkonna spetsialisti, kes arvab, et see bürokraatia ja need 50-lehelised riskianalüüsid on okeid, et meie tahamegi anda seda kogemust, kuidas neid asju tehagi efektiivsemalt, lihtsamalt ja nii edasi. Ja ma arvan, et üks hästi oluline asi ongi visuaalselt, et me peame murdma neid asju, et see riskianalüüs peab olema see õudne tabel, mis on see mingi 50 lehekülge Wordis või Excelis mingisugune tabel või see ohutusjuhendid, need hästi tihedad teksti täis nii-öelda dokumendid, et me peame neid müüte murdma, et me teeme siis natukene söödavamaks kõik need asjad, et me ise oma klientidele teeme visuaalselt natuke selliseid isuäratavamaid dokumente, et neil oleks värvi, neil oleks struktuuri, et seal ei oleks mingit tihedat teksti, kõik oleks lihtsam ja mis on hästi oluline asi, mida tegelikult võiks iga tööandja aru saada, et töötajale ei pea andma tervet riskianalüüsi lugeda. Töötaja peaks lugema ainult seda osa, mis tema ametikohta puudutab ja kõik. Ja sellega me tegelikult juba väga suure osa murest lahendaksime. No, et kui see tööandja ise on selle riskianalüüsi lugenud? Ja. Sest tegelikult see on ka üks suur teema, et see, ma ütlen, et see on selle ettevõtjal ei ole seda aega ja kui me räägime suurettevõtetest, siis seal on hoopis teine asi, see kultuur tuleb ja kõik see tuleb, kui me võtame, kellel on ka nii-öelda siis emaettevõtted ja mujal, siis sealt tuleb nagu see juba kaasa, aga meil ikkagi käib päris lapse kingades ja just see kiirustades. Ehk siis küsimus on nagu selles, et täna on Eestis 170 000 töötajat töötab mikros, ehk siis alla 10. See on 25% Eesti töötajaskonnast, mis on päris suur hulk. Et, ja olgem ausad, et selle seaduse eelnõu vaates päris palju vähemalt sooviti mõjutada, eks paistab, mis see tulemus on, aga just nende tööelu ja nende, ütleme siis, kuidas nende riske maandatakse. Ehk siis küsimus on nüüd, et kui me oleme nüüd praktikud ja vaatame, et ettevõttes ongi see 2, 5, 7, 10 inimest, et ja siin ei ole ju vahet, et kas on 1 või 1000. Inimene saab surma, täpselt sama väärtuslik inimene nagu suures ettevõttes. Eks, et kuidas nagu seda praktilist kogemust edasi kandest, et olgem ausad, et enamus täna nendest praktikutest pigem on ikkagi keskmised või suurte ettevõtete taustaga, mis tegelikult on väga hea, sest et nad saavad tuua väiksematele oma kogemust. Ja, just. Et aga kuidas nüüd ikkagi me praktikutena siis saame selle info seal kätte ja missuguse tööriistu on plaanis kasutama hakata siis?
Tööriistadest ma ei kujuta, selles mõttes, eks me peame omale mingid kõlapinnad looma, on ju, et mingisugused platvormid, kus see siis info, kus me jõuame inimesteni, on ju. Kindlasti me peame koostööd tegema erinevate organisatsioonidega, nagu sa mainid, väikseid ettevõtteid, meil on Eesti väikeettevõtete assotsiatsioon, et nendega kindlasti koostööd tegema. Mis mulle just, ma tahan korra seda teemat kindlasti kommenteerida, sa ütlesid tegelikult väga õigesti, et väikses ettevõttes töötaja on täpselt sama väärtuslik kui suures ettevõttes töötaja. Ja kui me neid eelnõusid tehti ja kui üldse räägitakse kogu sellest teemast ja kuidas võib-olla ka kohati ma kuulen väikeettevõtete liitsest räägib, siis nemad räägivad ka justkui, et väikestel ettevõtetel ei peaks et nemad ei peaks justkui midagi tegema, sest nad on väiksed ettevõtted ja jube palju bürokraatiat läheb. Lõppkokkuvõttes see tegelikult ju ei vasta tõele, sest et bürokraatia, mida rohkem sul on töötajaid, seda rohkem sul on vaja tegutseda, seda rohkem sul on vaja töötajaid juhendada, isikukaitsevahendeid väljastada ja nii edasi. Aga väikeettevõtetel, kui sul töötajad ei vahetu väga tihti, siis sul tegelikult ei ole väga palju teha. Sa teed ühe korra oma asjad korda, katsud hoida ennast ilusti ree peal ja kõik on hästi. Ja ma arvan, et mis on oluline, ühesõnaga, et see ongi üks oluline sõnum, mis peab väikestele ettevõtetele kohale jõudma, et muidu me kuuleme väga tihti, mis tee seal keskmised suured ettevõtted, teil on raha, teil on teadmist, teil on eraldi inimene, aga vaat meie väikeettevõtjad on ju, et meie ei saa, on ju. Et siis me peamegi jõudma oma sõnumiga sinna, et sinu töötaja on täpselt sama oluline, kui on suures ettevõttes töötaja ja täpselt samasugused tegevused kehtivad sulle, sa saad seda täpselt samamoodi lahendada, et selle sõnumi kohale jõudmine on kindlasti asi, mis peab juhtuma ja ma loodan, et me leiame omale sellised platvormid, kus see kõlapind hakkaks siis nagu toimima või juhtuma siis nii-öelda, jah. Ma küsin tööandjate eest ühe küsimuse, et kuidas panna panna inimesi või enda nii-öelda siis väärtustama oma elu ja seda isiklikku vastutust, et tegelikult väga paljudes kohtades me näeme, et kõik on hästi korda tehtud, kõik vastab nõuetele, aga see õnnetus juhtub ja see juhtus inimese hooletuse pärast. Ja et kuidas nagu see pool, et see ettevõtjad ütlevad, et minu tehases on kõik vastab normidele, kuigi aga ometi inimene tuleb ühel hetkel ja ütleb, et tal on mingi kutsehaigus. Kutsehaigus on üks asi kindlasti muidugi, see on, ütleme, et kutsehaigus on kindlasti asi, mida tihti annab ikkagi ennetada, on ju, kui võib-olla alustasime sellest tööõnnetuse poolest, on ju, siis me ei saa kindlasti ära hoida 100% tööõnnetusi, on ju, eks neid ikka juhtub, on ju. Aga ma arvan, et see on selles mõttes on väga hea küsimus ja mul ei ole siin väga head lihtsat vastust, sest ma arvan, et siis me lahendaksin väga suured probleemid kohe ära, et ma arvan, see on see ka üldine ühiskonnas, kuidas inimesed tegelikult oma tervist väärtustavad, et kui paljudele jõuab kohale see, et see on minu tervis ja ega tööandja, ma võin ju ära minna, ma olen haige, mis iganes, et tööandja ütlebki sulle, et oli tore sinuga ja mul on tõesti kahju, aga sina pead selle halva tervisega edasi elama ja see on asi, mis peab inimestele kohale jõudma. Ehk siis täpselt, et ma olen täiesti nõus sellega, et see peab läbi ühiskonna tulema, siin peab olema ütleme, et me ei tohi naeruvääristada seda teemat, et kui me võtame korra, et siin käis läbi meedia mitte väga ammu mõni kuu tagasi on sama, et mul on üks koristaja ja nüüd ma pean hakkama kogu selle bürokraatiaga tegelema. Et kui seda võetakse kui bürokraatiat ja kui seda naeruvääristataksegi, et nüüd selle ühe inimese pärast ma pean hakkama kõigega tegelema ja siis ei muutugi midagi. Ehk siis ühiskond peab võtma seisukoha, et meie kõik oleme täpselt sama väärsed, sama olulised, me oleme kõik luust ja lihast ja me oleme kõik hingavad organismid ja me peame kuidagi moodi saama nagu ühisele kokkuleppele, et mis on okei ja mis ei ole okei. See, et see, me oleme lati tõmmanud täna siia, see on okei. Lihtsalt küsimus on selles, kuhu me järgmise sammu võtame lati, et natuke kogu aeg kõrgemale. Sest olgem ausad asjad, mis olid võib-olla 30 aastat tagasi iseenesest mõistetavad, täna enam ei ole iseenesest mõistetavad. Ehk siis see käib aja kaasas, lihtsalt me peame natuke kiiremini seda tegema, võib-olla kui see asi ise tuleks. Eks me peamegi võtma need teemad fookusesse, tööohutus, töötervishoid, kõik sellega kaasnev, peab olema fookus ja pigem positiivselt. Seepärast, et kui me hakkame ise selle üle nalja tegema, ise naeruvääristama, jah, hea huumorisoon peab olema, sest olgem ausad, teemad on rasked. Ja ilma huumorita, ilma läbi naljata, sa põled läbi ära. Et töökeskkonna spetsialistid megalt põlevad läbi, seepärast, et nad on missiooniga töötajad ja nad ei saa tagasi.
jah, just. Ja nad teevad hingega asja. Jah, nad on kogu aeg tüütud. Ja no, täpselt. Ja tegelikult teine küsimus ettevõtjate poolt on see, et kuidas panna isikukaitseid vahendeid inimest kandma, et aga teeks seda. Et praegu on ju selline olukord, et ettevõtja firma juht ütleb, et ma tõin sulle nüüd need asjad, hakka kandma ja siis inimene paneb siis nii-öelda olude sunnil paneb siis peale, et endale ja kui siis lõunaaeg minna, siis on see inimene siis pooled ära võtnud. Et me näeme seda ka tegelikult väga palju, et meil see kasutamine on ikkagi probleem. Ja ma ise arvan, et see tuleb sellest generatsioonist, ega me ei saa ka kiirteed teha selles mõttes, et need, kes on juba siis nõukogude ajal harjunud oma tööd tegema selliste vahendite asjadega, siis ta teebki seda. Sest ma mäletan, et ühes ettevõttes käisin ja seal oli õline põrand ja kõik ja siis mehel oli suitsuus. Ma ütlesin, et ma ei tea, et kas siin nagu seda tuleohtlikkust ja suitsu võib teha. Siis ütles, et kui suitsu ei või teha, siis ma lähen üldse minema. Konkreetne. Aga kuna, ütleme, see on jälle see... Ja see on nali. Ja see on nali. Ja teine asi, et ettevõtjad on nüüd nagu sundolukorras, et sa tuled vastu sellepärast, et see inimene on kulda väärt, see on ainukene luksepp, kes sul need asjad kiiresti korda teeb. Aga see on ka teatud mõttes lõks, selles mõttes, et sa soosid, et sa nagu aksepteerid, ehk siis tegelikult see, mida me täna aksepteerime, see on ju standard, mida me oleme ise loonud. Ehk siis, et loomulikult ei ole ka lahendus see, kui me kõik alkohoolikud ja narkomaanid tänavale viskame, vaadake ise, kuidas hakkama saate, et see ka lahenduseks, kuskil on selline kompromisside mäng. Et olgem ausad, täna on Eestis ettevõtteid, kes suudavad töötada niimoodi, et nendel ei ole nagu selliseid probleeme. Ja on hulk inimesi, on ta siis sellepärast, et võib-olla kuskil ongi väikene kogukond, kellel on vaja töötanda ja tegelikult see tööandja väga missiooniga mees ütleb, et vahet ei ole, oled sa, missugune sa oled, tööd sa saad. Ja teeme ära, ja juhtuvadki siis võib-olla need õnnetused ka nende inimestega rohkem, sest see teadlikkus, ütleme, et nende arusaamine ohutusest on hoopis teine. Ja ma võib-olla lisan siia juurde selle, et tegelikult ma arvan, tihti töötajad ei saa aru, mis see tagajärg on, kui nad ei kasuta seda isikukaitsevahendit, kui nad nagu ma arvan, et mida tööandjad peaksid tegema, on looma visuaalset materjali. Meil on tegelikult internet täis väga lahedat materjali selle kohta, mis juhtub, kui sa kannad oma tavaprill kaitseprillide asemel, on ju, mis juhtub siis, kui sa ei kanna hingamiskaitsevahendit, on ju, et kuidas see tegelikult kõik see läbi su hingamisteede läheb. Ja kui me panemegi sinna juurde selle, et töötaja siis saab aru, et tema elu ei ole ainult tööl käimine, vaid tema elu tegelikult hakkab pärast seda, et kõik, mis sa nii-öelda seal tööl teed või tegemata jätad, see tegelikult ju mõjutab sind pärast edasi, on ju. Ja ma arvan, tegelikult kõik hakkab lõpuks ka eeskujust, kui ikkagi juhtkond ei hooli sellest, arvab, et see on lihtsalt bürokraatia, siis arvad seda ka töötajad. Aga kui korra tulla nüüd praktikute juurde tagasi, et praktikud peaksid nüüd andma meile pildikult öeldes ikkagi mingi häid mõtteid, häid tööriistasid, neid samu visuaale, neid samu asju, ehk siis, et kuidas nagu seda potentsiaali tegelikult ära kasutada. Eestis on kindlasti rohkem kui 100 või 200 või võib-olla on 1000. Ja kuidas see jõuaks paljudeni? Kuidas see jõuaks paljudeni? Et see kohe niimoodi nakatab. Ma nagu reaalselt täna hommikul käisin tehases, ma käisin küll seal konsulteerimas ühte tööandjat või tema esindajat, ka töökeskkonnaspetsialisti. Ja ma nägin ühte väga hea praktikat. Mulle tegelikult ei olnud lubatud pildistada. Aga ma küsisin, kas ma võin ainult sellest pildi teha, lubati. Ja ma tean nagu ühte gruppi inimesi, kellel on täpselt sellist praktikat hetkel vaja. Ja siis ma lähen üks hetk arvuti taha, ma saadan selle pildi ära neile, ütlen, vaadake, niimoodi saab lahendada. Ehk siis, aga selliseid pilte, selliseid kogemusi ju tegelikult on tuhandeid, võib 100 000 miljoneid, et kuidas nagu see potentsiaal ära kasutada? Ma arvan, et ülioluline asi, mida me peame ka veel saavutama, vaata me oleme alguses, me ju kõike veel ei tea, ja ei saa ja me nii-öelda hakkame seda kõike ratast alles nüüd leiutama. Me peame saama tööandjad enda selja taha, et me peame saama need ettevõtted, kes tegelikult ongi täna selle hea töökultuuriga, ohutuskultuuriga siis ettevõtted ja võtma neid ka või lootma selle peale, et nad kannavad seda missiooni samamoodi edasi ja neil on huvi ka näidata seda välja poole. Ja tegelikult ma usun, et mitte ma usun, vaid ma olen 100% kindel, neid ju ettevõtteid on, sest me kogu aeg tegelikult räägime nendest headest praktikatest ja me peame tooma selle inimesteni välja nii-öelda nendest suletud süsteemidest ja ma arvan, et see ongi üks asi, et me peame selle
sotsiaalmeedias me hästi palju loeme tegelikult igasuguseid ägedaid artikleid tervise hoidmisest, tervislikust toitumisest, liikumisest, mis iganes ka töötajate hoidmisest, üleüldse produktiivsuse tõstmisest, on ju. Samamoodi me peaksime rääkima sellest tööohutuse poolest, on ju, ja just jätma ära selle, et see ei ole mingi paragraaf, vaid see ongi see, et kuidas ma olen õhtul koju nii, et ma ei ole rampväsinud või et mul süda ei peksa või et mul ei oleks unehäireid, on ju. Et me peame sellises võtmes, sest see on popp tegelikult, inimesed tegelikult huvituvad oma tervisest, on suur osa inimesi võib-olla, kes mitte, aga et me suudaksime, me peame selle teema kuidagi seksikamaks tegema, et see on nagu hästi oluline. Ja kui võtta korra veel see töökeskkonna spetsialisti vaade või siis tööandja vaade, et olgem ausad, et tööandjal on üks küsimus, et neil on raha. Mul ei ole. Ma vastan kohe ise ära ka. No vasta. Ehk siis, et tegelikult on enamus asju on tehtavad tasuta, selles mis ainult ajakuluga. Et palju asju ei ole üldsegi, eks teadmistes on kinni. Et minu arvates me liiga palju keskendume tingimuslikele, ehk siis ressurssidele, mille jaoks on vaja aina kuskilt raha välja käia. Et ehk siis väljakutse kõigile töökeskkonna spetsialistile, kõigile töökeskkonna praktikutele, isegi kui te veel ei ole MTÜ-sena, et siis mõelge, mis on need head praktikad teie enda töökeskkonnas, mille kohta kannatab kirjutada, ma ei tea, Instagrami, Facebooki, teha video, YouTube'i, tänapäeval TikTok on vägagi väärtust loova sisuga juba ja nii edasi, ma ei tea, LinkedIn, et kohti on nii palju, et kirjutage, näidake, mida te teete. Jaa, just. Jagage teist omasid ka, sellepärast, et levitavus on ülioluline. Ja tegelikult ongi see, et mis on ju meil see töökeskkonna spetsialistide mure ja kust me tegelikult oma kambaga alguse saimegi, tegelikult me alustasime nüüd juba mingi 3, võib-olla isegi juba 4 aastat tagasi koos käimist, lihtsalt puhtalt sellepärast, et me hakkasime omavahel suhtlema, et kuidas sina seda probleemi lahendad, on ju. Ja siis me hakkasimegi lihtsalt nagu koos käima ja võtsimegi mingi teema ette, mõni koosolek läks täis ventileerimiseks, on ju, mõni koosolek oligi see, et me jagasimegi üksteisele, kuidas me seda olukorda lahendame ja ka see, et võib-olla kui käis tööinspektor või oli töötervishoiuarsti mingi visiit, et mis tagasisidet nad on saanud ja kuidas on tõlgendatud ja mida sellises olukorras nagu teha, sest et töökeskkonna spetsialistid täna on väga üksikud. Et igaüks seal oma mingi nurgas seal koob midagi ja see sama, et väga palju asju on võimalik tasuta teha, ma olen 100% nõus. Meil on jumala palju ägedaid tööriistu, mida saab ikkagi mingis ulatuses alati tasuta kasutada, sa pead lihtsalt olema nutikas ja selle ära kasutama kuidagi, on ja. Et ma ise toon ühe hea näite, mis ma olen avastanud, on juhendamistes. On selline platvorm nagu Loom, L-O, nagu kirjutatakse nagu loom eesti keeles. Ja see on tegelikult ekraani salvestaja, aga tal on rohkem võimalusi ja eelkõige, mida sa teha saad, kus ma olen selle ära kasutanud, on juhendamistes. Ma teen visuaalselt ilusa PowerPointi, näiteks redeli kasutamise juhendan ja ma loen ise selle sisse, ma teen sellest põhimõtteliselt video, et seal on pildid, seal on mingid olulised nõuded lugemiseks, aga ma räägin ise sisse. Ja ma annan selle kui töötajale kui videomaterjali lihtsalt kuulamiseks, on ju, siin on muidugi oluline see, et tuleb oma, kuidas öelda siis esinemisoskustele ka natuke rõhku panna, et see oleks selline tuim maha lugemine lihtsalt, aga et natukene midagi põnevamat pakkuda ja selles programmis on 5 videot on tasuta, teed ära, laed alla, ma ei tea, teed võib-olla teise kasutaja ja saad veel rohkem, on ju, ja ongi kõik, on ju, et kuidas targalt ära kasutada. Et nipid häkkimiseks. Aga ma korraks tulen selle praktikut, et see MTÜ on selles mõttes, seal on valitud seltskond või võivad sinna liituda kõik? Me tegelikult ei ole seda täna 100% ära otsustanud, kuidas pidi me teeme. Mida me tahame saavutada on kindlasti see, et inimesed, kes tunnevad, et nad tahavad panustada, tunnevad, et nad samamoodi tahavad jagada, siis tegelikult ma usun, et me tahaks kõik sellised inimesed vastu võtta. Me näeme seda, et me tõenäoliselt ikkagi hakkame koguma ka omale nii-öelda lihtliikmeid, lihtliige minu silmis lihtsalt tähendab seda, et on inimene, kes meid toetab, aga võib-olla ei ole nii palju aktiivne. Aga see saab olema järk-järguline, sest et me tahakski eelkõige, mis on ju meie esimene mõte on see, et hakata jagama kogemusi, on ju, saada omale aktiivsed inimesed taha, saada omale mingisugune toetuspind, kas on siis head kontaktid erinevate liitudega, et saada omale kõigepealt see kõlapind ja siis hakata tegelikult seda kuidagi kasvatama, seda kogukonda, on ju. Aga ma usungi, et see kogukond on see, mis tegelikult ka seda kõlapinda nagu kasvatab.
vaatab, et järk-järgult, aga kõik, kes tegelikult täna tunnevad, et see on huvitav asi, siis kindlasti otsige mind üles ja kirjutage mulle, et ma olen natukene loominguline selle koha pealt ja tahan näha, kuidas see asi käib. Et kodulehel ei ole sellist linki või avalduse vormi? Jaa, kodulehte meil isegi veel ei ole, et hakkame seda vaikselt looma. Kuhu nad kirjutada võiks? Aga ma arvan, et kõige parem on otsida mind üles LinkedInist, ilmselt seal tuleb selles podcasti kirjelduses minu nimi, saate mind LinkedInist üles otsida, siis vits.ee leiab siis minu kontaktid ka, on nii-öelda seal kontaktid all ilusti olemas, on Jaanika, et vits.ee on tegelikult kõige lihtsam kuhu kirjutada. Aga kui võtame korraks, et Eestis tegelikult on juba üks üpriski sarnane organisatsioon MTÜ on loodud, et täpselt samal eesmärgil, et anda seadusandlusele teatud sisendit ja nii edasi, eks siis me räägime Eesti töökeskkonna spetsialistide nõukojast, et miks mitte nagu nendega seda asja teha koos? No jah, minu küsimus võib-olla on kõigepealt see, et miks see ei õnnestunud, on ja, et täna mida mina lihtsalt tunnen, on võib-olla see, et meil on vaja just sellist lähenemist, et me ei räägi nii palju sellest seadusest, võib-olla, et mulle tunduski, et see töökeskkonna spetsialistide nõukoda oligi nagu rohkem loodud selleks, et seda seadust rohkem nagu nii-öelda läbi hekseldada ja nii edasi, et mina tunnen, et see organisatsioon, mida me ehitada tahame, oleks rohkem sellele reaalsele sisule, millest me rääksime, sellest kogemusest, on ju, ja siis me annamegi seda sama kogemust, anname siis sinna seadusandlusesse edasi, on ju, et me ei tahaks olla tegelikult see ma loodan, et ma nagu neile liiga ei tee, aga selline võib-olla kuiv organisatsioon, kes tegelebki, siis on olemas ainult siis, kui on kuskil vaja nagu seadusesse nii mingisugust sisendit anda, vaid me tahaksime olla selline elav, hingav organisatsioon, kus toimub pidev kommunikatsioon töökeskkonna spetsialistidel omavahel, on ju, kus saadakse regulaarselt võib-olla kokku, kes paistab meedias silma, on ju, kes nagu tegelikult teeb kõik selleks, et see valdkond muutagi seksikaks nii-öelda. Et siin peaks vaatama seda, et kuidas seda üleriigiliselt teha. Et näiteks, kui ta on Tallinna keskne, siis kõik teised töökeskkonna spetsialistid, keda on väga palju, teisel pool Eestit, Lõuna-Eestis näiteks, on ju, siis nemad jäävad sellest nagu välja, et eriti just nendes füüsilistes kohtumistes, et mulle tundub, et see füüsiline kohtumine paneb selle nagu pea rohkem tööle, kui olla seal nii-öelda arvuti taga. Ma olen sinuga 100% nõus ja eks ma tunnen siin endal väga suurt selles mõttes nagu vastutust ja juba olen nagu valmis, et mul läheb väga palju energiat sinna tegelikult, et see peab muutuma selliseks, et me kaasame neid inimesi üle Eesti, sest ega võtame kas või tervisekontrolliga seotud probleemid, et inimestel Tallinnas, Tartus on sellega seoses hoopis teistsugused probleemid, kui on inimestel Viljandis, kuskil Valgas, Ida-Virumaal, on ju, et siis selles mõttes me peame kuidagi selle süsteemi ehitama selliselt, et kõik tunneks ennast kaasatuna ja tõenäoliselt eks üks vahend on see, et online'is mingid asjad ära korraldada ja pigem võib-olla ongi see kogukonna loomine siis sotsiaalmeedia abil, on ju, aga et minu ikkagi unistus oleks see, et me päriselt ka nende inimestega kokku saaks, sest tegelikult on nii palju ägedaid inimesi ja nii palju ägedaid töökeskkonna spetsialiste, et neid kõike kokku saada ja me ise tehes ka koolitusi, kui me tegelikult saame nende inimestega kokku, see on ikka nagu ülitore, alati nii palju nalja saab, nii palju huvitavaid jutte kuuleb, et tegelikult kui töökeskkonna spetsialistid omavahel rääkima hakkavad, siis sa ikka kuuled siukseid huvitavaid jutte, et see on juba parem, kui naised saunas rääkisid, on ju, et siis sellepärast peab neid füüsilise kohtumisi ka tegema. Nii, et töökeskkonna spetsialistid, et tuleb nendele rohkem tähelepanu pöörata ja nende tegevust nii-öelda tuua nagu päevavalgele, et mulle praegu ka tundub, et miks me selle tänasele töökeskkonna spetsialisti teema üles võtsime, on see, et ta jääb kuskile, ta käib igalt poolt läbi, aga kes need inimesed lõpuks on, kas on see väärtustamine, et inimene, kui sa lood väga head tulemit, siis ma ei tea, et kui on ütleme, et
on tegevjuht, saab väga hästi juhtimisega hakkama, siis ta saab mingi tunnustuse või on tal hea meel, aga töökeskkonna spetsialist, ta võib kõik asjad hästi ära korraldada, mis on väga suur vastutus, on ju, aga ta ei tule nagu kuskilt välja ja inimesed ikkagi vajavad seda toetust või seda niukest, ütleme see tunnustus, et see on hästi oluline ja ma arvan, et see töökeskkonna spetsialisti vaated just peaks ühiskonnas rohkem pilti tulema. Ja tegelikult ma olen ise alati kui räägitakse aasta personalijuhist ja aasta mingisugusest raamatupidajast või raamatupidamise ettevõttest, siis ma kogu aeg mõtlen, et me peaksime tegemagi mingi uhke gaalaga töökeskkonna spetsialistidele, kuulutama välja aasta töökeskkonna spetsialist ja juba, et igas valdkonnas peaks olema eraldi, et üks asi on olla spetsialist ehitusel, teine asi olla spetsialist võib-olla mõnes, ma ei tea, iduettevõttes on ju ja et tegelikult ütleme, et missioon on suur, et neid mõtteid on päris palju ja see on selles mõttes väga õigus, et eks ma nüüd pärast kirjutan kõik üles ja peab hakkama. See on tegelikult hea mõte, et nad tuua nii-öelda nagu mingi konverentsiga kokku, et nad saavad natukene koos arutada ja seda mitte ainult Tallinn, vaid et tegelikult seda korraldadagi erinevates kohtades. Et näiteks paljud erinevad MTÜ-d, mis on nüüd küll suuremad asutused, teevadki seda niimoodi, et iga kord on eri linnas. Et siis on inimestel ikkagi nagu võrdne, et Tallinna inimene ei saa, temal on võib-olla seal pool tundi koju minna, aga siis Võru inimene läheb terve väga pikalt, on ju. Et lihtsalt need on need asjad ja ma arvan, et see tunnustamine on ikkagi oluline. Ja selle tunnustamise muidugi ongi eelduseks on see, et töökeskkonna spetsialistist ka räägitakse rohkem, on ju, et ongi tuua siis välja, aga siit tulebki ka see, et ongi, et võib-olla natuke siin enne saadet rääkisime ka, et mis see töökeskkonna spetsialist, et kas ta on lihtsalt roll või ta on ametikoht, on ju, et ühelt poolt me tahame teda natukene nagu seaduse mõistes nagu võib-olla natukene alla suruda, et tal ei ole justkui mingit kvalifikatsiooni vaja, igaüks võib seda teha, aga teiselt poolt tegelikult otsitakse ju tööturul väga kogemustega inimesi, keegi ei taha tänavalt inimest, kes ütleb, et ma olen ühe riskianalüüsi ära teinud, on ju. Et tegelikult ma arvangi, et see on nagu ka jällegi, et lõpuks kõiki probleeme ei jõua lahendada, aga et üldse, mis selle töökeskkonna spetsialisti, mis teeb ühest töökeskkonna spetsialistist hea töökeskkonna spetsialisti? See on küsimus teile võib-olla isegi. Mis te arvate? See on, ma arvan, see on nagu iga teise ametiga, et tegelikult punkt 1 on minu arvates suhtumine, et missioonitunne ja ilmselt ka siis ikkagi erialased teadmised, oskused, olukordi lahendada, tegelikult on ju probleemi lahendaja, nagu iga teinegi amet, vahet ei ole, mida me teeme, me lahendame mingisugust probleemi. Mõni nimetab seda väljakutseks, las ta siis olla väljakutse, aga tegelikult oma olemuselt on ta mingi probleem. Aga minu jaoks, kui ma võtsin sõna probleemi, et üks suur probleem on see, et seda kvalifikatsiooni täna ei ole. Et õpetatakse erinevaid, ütleme, et sarnaseid ameteid või inimesi, kellest kasvab välja töökeskkonna spetsialist. Mina ise olen värvanud 3 inimest otse ergonoomika erialalt kunagi, kui ma olin ühes ettevõttes tööl. Väga hästi said nad või saavad täna hakkama oma töökeskkonna spetsialisti tööga, kes on jäänud selle peale. Aga turul nagu ei ole tegelikult võtta. Ei ole kvalifikatsiooni, et ei ole tasemeid, ei ole, ma ei tea, omale elektrikut ei kutsu koju, kellel ei ole pädevust. Sellest pihta, et kui sa mõtled ise näiteks, et kui sa hakkad valima endale, et kelleks ma tahan saada, siis töökeskkonna spetsialist, ma ei tea, kas ma tööle saan siin. Aga vaata, see ongi see, et amet ei ole seksikas. Keegi, vaata, me ei ole, ehk siis tegelikult see sama podcasti point on ka ju see, et võtta need teemad luubi alla, öeldagi, et töökeskkonna spetsialisti amet on tegelikult väga vajalik, vägagi oodatud ja tegelikult ka seksikas ja lihtsalt tuua seda rohkem pilti. No just, ma mäletan, kui mina ei õppinud ergonoomikat, mina õppisin siis tervisekaitse spetsialistiks, on ju, ja ma käisin siis, minu õppekava oli ehitatud selliselt, et mulle tehti selgeks, et tegelikult suuremalt jaolt on minu nii-öelda väljund tööinspektor, keskkonnainspektor, Terviseametis mingi inspektor on ju, ja laias laastus sul ei pruugi üldse tööd olla, kui sa nagu ära lõpetad, on ju. Ja tegelikult see tööohutuse pool oli väga väike osa, aga see mulle hakkas too hetk kohe meeldima. Ja mina täna mõtlengi, et
kui me vaatame täna, mis nagu turul on, et tegelikult nõudlus töökeskkonna spetsialistide järgi ju on, et miks me seda näiteks Tartu Tervishoiu Kõrgkool, et me võiksime seda õppekava teha natuke moodsamaks, sest noh, ma ütlen ausalt, et kui mina sealt koolist ära tulin, ega ma ei tea, nagu need teadmised, mis ma sealt sain, neid ei saanud praktikas rakendada, et ikkagi need nii-öelda teadmised või kogemused, need tulid töö käigus ja ma kogu aeg ise õppisin juurde ja ise täpselt teiste töökeskkonna spetsialistide pealt nagu õppisid juurde, et meil on vaja need õppekavad veits ka üle vaadata. Ja kelle abiga? Meie abiga. Praktikute abiga. Sellepärast, et tegelikult, olgem aus, täna on Eestisse toodud know-how'd väljaspoolt. Ehk siis kontsernid, grupid, kus on taga taustal, ma ei tea, Suurbritannia, USA, Prantsusmaa, Saksamaa, kus on mingid standardid ja mingisugused reeglistikud pisut teised, siis sealt tuuakse häid praktikaid. Ja neid juurutatakse siis meie Eesti ettevõtetes ja sealt saadakse see praktiline kogemus. Nii head kui halvad, sest et mina isiklikult olen kokku puutunud kultuuriteemadega, ehk siis mõned asjad tegelikult ei sobi Eesti kultuuri, vähemalt mitte praegu. Ma ei ütle, et nad üldse ei sobi, aga võib-olla 10 aasta pärast on see õige hetk sellel teemal üldse hakata arutlema. Ja, täpselt. Ja kusjuures väga õige tähelepanek minu arust see, et meil on väga paljud asjad väljas sisse toodud. Minu arust üks asi, mis meil on sisse toodud, mis vaikselt hakkab levima, aga jällegi veel lapse kingades on ohtlike olukordade registreerimine. Et loomulikult Eesti ettevõtted, räägime tootmisettevõtetest, väga nagu ei mõtle selle peale, et siuksed, et pigem nähakse, et kui sa neid hakkad registreerima, mida rohkem neid on, seda halvem on ja, et siis see on küll väljaspoolt sisse tulnud nagu intsidendid, vahejuhtumid, kõik sellised asjad, et ma arvan, et see on siuke huvitav asi. Ma rääkisin sellest umbes 10 aastat tagasi Tööinspektsiooni, ma ei tea, äkki korraldatud töötervishoiupäeval ja räägin siiani selles mõttes, et need teemad on endiselt aktuaalsed, täiesti nõus. Ja samas see on ju ohutuse vundament. Et kui sa nagu olukorrad jamadega, teate ise seda püramiidi või siis jääme mudelit, et kõik see on see, mis on vee all. Eks kui sa sellega ei tegele, siis sa jäädki põhimõtteliselt samu ämbreid kolistama igavesti. Jah, täpselt. Ja siis sa imestad, miks sul need õnnetused ka juhtuvad kogu aeg. Omast arust on kõik ära teinud, aga ikka juhtuvad. Ja teenusosutajate roll on ka, et kui me jällegi vaatame, et kui töökeskkonna spetsialist ilmselt ei ole mõistlik igal tööandjal endal palgata, on ju, et tal ei ole lihtsalt anda nii palju tööd, või pigem ma arvan, et on teenusosutajate võrk luua, kus on konkreetselt, ma teangi, et võt, need on need asutused, firmad, nemad teevad nii ja ma saan neilt sellist korralikku teavet, on ju, et mitte lihtsalt see, et riskianalüüs maksab nii palju, ohutusjuhendeid saab nii palju, vaid siis nad lähevadki riiulisse. Aga kui on see, et mul on partner, siis tegelikult ma arvan, et kui sa oled teenuse osutaja, siis sa oled ju huvitatud ka sellest, et sul klient on. Teadki, kuidas täna teenusosutajaks saad? Lähed Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi ühte leheküljele, registreerid ennast ära. Jah, täpselt. Aga siin sa pead kuidagi moodi mingi tunnistuse ka ikkagi juurde panema tõenäoliselt, et oled nagu päde, aga põhimõtteliselt igaüks meist võib saada teenusosutajaks. Ehk siis tegelikult, kas see on täiesti minu arvates reguleerimata teema või reguleerimata valdkond, on ju, et me ju kõik oleme näinud, et erinevate käekirjadega riskianalüüse. Ja kellel on see, me siin tõime 50 või 150 lehekülge, kellel võib-olla on copy-paste'iga tehtud mahtu, mida tegelikult vaja ei ole, samas võib-olla on mingisugune 10 lehte, jumalast äge asi. Nagu päris elu kajastav asi. Ehk siis kuidagi moodi ka seda osa võiks hakata nagu Eestis rohkem suunama. Ma ei ütle, et see peab olema lõpuni nagu reguleeritud, aga vähemalt, et igasugune küla ants ei saa hakata, mis sest, et ta on võib-olla kaevanud kraavi, hakata ehituse riskianalüüsi tegema. Siin ma ütlen niimoodi, et loomulikult riigi poolt seda ma ei tea, kuna see üldse peaks tulema või kas ta tuleb, aga see konkurents tuleb tekitada. Ja see tekib niimoodi, et kui kokku tähendab, et kui kokku saab punt täid tegijaid, kes hakkavad oma ideed viima jõuliselt edasi, siis paratamatult on neid väikseid antsusid igal pool, kes teevad mingi,
aitab ära teha või teeb midagi. Aga küsimus on selles, et see tuumik on see levitaja, kes veab seda mootorit edasi. Kes tekitab selle standardi. Jah, kes tekitab standardi ja see ei peaks olemagi võib-olla mitte nii, et riik, kas ta teeb või mis ta teeb, vaid tegelikult ettevõtjad saavad kuule, aga nemad teevad, nemad teavad. Ja las see Ants ka teeb tegelikult ja siis pärast öeldakse, et kuule Ants, aga see tegelikult nad räägivad ju, et siin on seda ka vaja teha. Ja tegelikult see õpetab su ka välja. Või siis Ants loobub, vaatab, et läheb liiga kiiruseks. Aga lihtsalt asi on selles, et selles valdkonnas tuleb võtta liidri roll ja minna nii jõuliselt edasi, ega alati igas sektoris on ju tegijaid, et ehituses on ju väga palju, on peatöövõtjad ja on siis väga väiksed tegijad, kes kas ta teeb või tee, aga põhimõtteliselt ta kukub ju siis välja sellest sõelalt ja kui ta jääbki sinna kuskile alla, siis ta paratamatult on seal. Ja turg ongi tegelikult selline, et on alati neid, kes tellivad Antsu, aga on neid siis, kes lihtsalt hakkavad tahtma rohkemat ja tegelikult on ju väga palju, mida mina jälle alati ettevõtetele ütlen, et hakka küsige soovitusi alati, et keda teie mitte konkurendid, ütleme siis kaaskolleegid on kasutanud teistes ettevõtetes, et see hea sõna hakkaks niimoodi liikuma, see kvaliteet hakkaks ka samamoodi liikuma, et kui me nagu sa ütlesidki, üks tuumiks, need hakkavadki rohkem saama need suuremad pirukad nii-öelda endal on ju, ja siis ongi need Antsud, kellele ilmselt midagi alati ka jagub, sest et alati on need, kes tahavad lihtsalt nagu linnukese pärast asju ära teha. Kui sul Tööinspektsioon saadab ikkagi selle kirja, et ma nüüd tulen, siis sulle helistada, sa ütled, et ma ei saa, mul läheb aega, siis Ants ütleb, et aga ma olen vaba, ma teen sulle ära, siis tegelikult ükskõik, mis ta maksab, et teeme ära. Ja et tegelikult Tööinspektsiooni jaoks tehakse väga palju asju täna, et mulle meeldib tegelikult Tööinspektsiooni seisukoht selles mõttes, et nad ei ole täna nagu, ütleme, ukse tagu prõmmijad. Et nüüd, kus sul, ma tulen ja nüüd, kui sul ei ole mulle riskianalüüsi kohe mõne minuti jooksul leida, siis on kõik, et tegelikult väga soe vastuvõtt, analüüsiv, arutev, kui sa otsid, ei leidnud, äkki siis, kui sa üles leiad, annad mulle teada, ehk et anname võimaluse selle veel ära parandada. Aga sellega on oma risk jällegi. Mina ütleks, et oletame nüüd, et sul on 2 varianti. Sul on, kas sa teed asja korda, või sa saad see paarsada eurot trahvi mingi mõne kuu pärast. Sellepärast, et sa oled hea demagoog ja suudad hästi diplomaatiliselt suhelda Tööinspektsiooni, suudad igas olukorrast venitada. Ehk siis sa teed nagu ohtlikult tööd edasi ja samal ajal sa nagu venitad, et kuhu tõmmata piir, et ühesõnaga, see on tegelikult Tööinspektsioonil paras väljakutse aru saada, kes mängib nendega lolli ja kes päriselt teeb, kes päriselt nagu mõtleb kaasa, sest olgem ausalt, täna on 32 000, kui ma eksi, on võimalik tööandjale teha trahvi, nätaki, ilmselgelt korraga seda ei tehta, aga kas see 200 või 300 või 400 eurot nagu motiveerib, pigem me tõenäoliselt mitte, et võib-olla tasuks ka seda poolt natukene tõsta, et need, kes nagu tegelikult ei tegutse, et saaksid kohe esimese nätaka natuke suuremalt ja võib-olla ka see info hakkab levima. Väga tore, et Tööinspektsioonil on konsultandid. Super. Nagu ennetusega tulebki tegeleda. Aga samas tuleb ka vaadata seda, et järelevalve toimiks. Aga ma ei tea, mina kuidagi nii palju, kui mina olen ettevõtjaid näinud ja neid ei ole üks. Et siis pigem nad tahavad asja korda teha ja nad on ikka nagu kuulekad õpilased, kes siis ütlevad, et homseks mul on õpitud. Nii et jah, küsimus on selles, et ta teeb teda seekord ära ja see jääb sinna, et see ei ole nüüd see koht, kus me nüüd hakkame nagu, et seda lahendama, seda nii-öelda töökeskkonna spetsialisti nagu töö sinna taha ei tule, aga vähemalt on selle protsessi nagu käima lükanud, et meie teadmine peab olema see ja mida Tööinspektsioon ütleb väga selgelt, minule ärge seda esitage. See on teie asi, ma tulen lihtsalt vaatan, kas teil on olemas. Et kui me sellest hakkame aru saama, et see ei ole tööinspektori materjal, mida ta on unustanud sinna võib-olla kunagi ja tuleb nüüd küsima, vaid et see on ikkagi teie jaoks. Ja mulle meeldib see, et ei ole mingid nõudmisi, et nüüd see peab olema selline dokument ja mina ei vaatagi, kui ta ei ole nii paks ja nii suur või et
see on, kuidas te ise sellest aru saate ja mulle meeldib ka see, et kui tööandjana näiteks, et ma saan arutada temaga, et aga et mul on ju näiteks, ma ei tea, siin näitad ühte karpi, võib-olla seal ma olen isikukaitsevahendid ostnud, ja see on juba see mõtteviis, mida kus saab juba edasi liikuda. Ja Tööinspektsiooni koha pealt ma ütleks ka, et kui ma võrdlen seda, kui ma alustasin selle tervishoiu, ohutuse ja teenuse pakkumistega ja nii, et tööinspektori suhtumine, olek ja kõik olid hoopis teistsugused, kui nad täna on ja ma ütleks ka, et see on läinud pigem selliseks nõustavaks, toetavaks ja nii edasi. Ma natukene Siimuga selles osas nõus, et ma tunnen, et mõni tööandja kasutab ära ka seda, sest nad teavad, et nad ei tule kohe seal trahviga lajatama, nad ei löö jalaga ust lahti, nad annavad alati teada, kui nad tulevad ja kõik sellised asjad, on ju. Aga mulle ka meeldib tõesti see, et nad püüavad samamoodi, et enam ei ole see, et ta peab täpselt selline olema ja soovitatakse erinevaid, nagu selles mõttes nad ei saa kindlasti väga konkreetselt mingisuguseid inimesi, ettevõtteid, lahendusi soovitada, aga et ma tean, et seesama, et nad mõtlevad kaasa, et aga te võite ka niimoodi lahendada, et kui ikkagi keegi väga hädas on, nad ei jäta teda sinna nii-öelda mudasse ja ütlevad, et vaadake ise, kui see hakkama saab, selleks tähtajaks mul peavad kõik asjad olemas olema, on ju. Ja muidugi teine asi on see, et mis toetab ka meie eelnevad teemad seoses digilahendustega, et Tööinspektsioon tahab täna saada ka kõike digitaalselt, nii et selles mõttes tööandjad võiksid ka mõelda selle peale, et paberil ei ole enam ammu kohta, et nüüd peakski kõik asjad hakkama proovimagi, kuidas digitaalselt ära lahendada, sest nemad tahavad ka juba neid asju seal, et sa ei pea isegi need kohe sinna panema, aga et pärast avaneb sulle nimekiri ja saad hakata sinna faili üles laadima. Ehk siis kas või esialgu lihtne Word ja Excel digiallkiri alla, kaustades kirjutada peale ja mitte välja printida kaustadesse nagu digitaalsetesse folderitesse kaustadesse ja kirjutada juurde ka, et säilitada nüüd 55 aastat või et vaata, et keegi ära kustutaks kausta ja mõelda läbi ka see, et pilve peal ja ka see pool oleks tagatud, et rääkimata siis sellest, et keegi võib rünnata ja midagi pihta panna, et ühesõnaga, kui on digilahendus, siis peab olema mõeldud ka selle peale. Aga ma arvan, see on ettevõttes, kes kasutab digilahendusi üldine selline poliitika, et back-upid peavad olema ja et mingisugune tüüp ei tule ja siis... See on jälle võib-olla selline keskmine suur, et kui me räägime väiksest, kes on ostnud omale arvuti kuskilt suvalisest kohast, võib-olla veel kasutatud, tal on heal juhul on kuskil kõva ketta peal mingeid asju varundatud, võib-olla tal on pilveteenus juures, aga põhimõtteliselt on see, kui arvuti kaduma läheb, siis võib-olla terve tema elutööle kadunud, et pigem see sõnum nagu nendele, et ei, vaadake igaks juhuks, et kui te võtate mingi digitaalse asja, et teil oleks ka see backup või plaan B olemas, et kui arvuti katki läheb näiteks. Jah, et selles mõttes just, et rõhutada seda, et need tööohutused ja töötervishoiu dokumendid on eriti olulised ka, et selles mõttes on nagu tegelikult hea teemapüstitus, sest et täna, mida ma näen just alles hiljuti, üsna mainekas ettevõte, kunagi pakkusin teenust neile ja see oli veel paberiaeg, ja mäletan väga selgelt, oli kaust, kus olid juhendid ja mäletan seda ruumi, kus need ilusti olid, ja üks päev helistati mulle ja öeldi, et meil on kutsehaigusjuhtum. Juhendamiste kaardi leidsid ülesse paberil, aga ei leia juhendeid ülesse. Et äkki, ma ei tea, mul kuskil arvutis ikkagi on. Tollel ajal olidki, enamus olid ikkagi paberil. Ja ütlesin, et sorry, et ei ole ja nüüd tulebki välja, et isegi seda ruumi ei ole enam, kus see kaust kunagi oli, et tegelikult see, et mida jällegi, kui ma kunagi teenust pakkusin, mida ma hästi tihti kohtasin, oli see, et kui ma küsin, kas teil täna juba midagi olemas on, ja ütlesid, et kunagi vist oli, aga ega keegi ei tea, kus need kaustad enam on. Et oli, mis oli? Jah, oli, mis oli. Teeme nullist. Ja teeme nullist, see on põhiasi, teeme nullist. Eks teenusepakkujana väga lihtne. Me kõik naerame, kõik tunneme ära, et teenusepakkujate rõõmud. Ja lihtsam ongi nullist teha. Ja ongi, sest et teise käekirja ümber õppida või õppida selgeks on väga keeruline. Ja just, aga lõppkokkuvõttes on see, et aga tööandja on mingi ajaloo tegelikult ära kaotanud ja see on nagu, tegelikult ei adu, mida see tähendab, on ju, sa pead hakkama tõestama ja sul ei ole mitte ühtegi paberit, mis seda lõpuks tõestab. Et seadus täna küll ütleb, et riskianalüüs, teatud asjad veel, kutsehaigestumised, tööõnnetused asjad 55 aastat ja nii edasi, et tegelikult näiteks juhenditele põhimõtteliselt, kui sa kehtetuks ta tunnistad, siis viska minema. Aga meie soovitus või vähem minu isiklik soovitus on raudselt 55 aastat kõigele. Kõigele, jah. Kõigele. Pane tempel peale 55 aastat, isegi kui seadus ei ütle või küsib vähem
vähem, pane 55 aastat, sest et see on seotud ikka konkreetse terminoloogia, ehk siis tähendab selle tähtaega, mis tuleb seadusest, riskianalüüsile, kutsehaigestumised, tööandus, millal seda vaja läheb. Ikkagi täpselt need samad juhtumid, kui mingi asi on ukse taga, jurist helistas. jah, täpselt. Ja ongi tegelikult, kui me võtame neid, meil kahjuks või õnneks ei ole Eestis väga palju kohtujuhtumeid selle koha pealt, või selles valdkonnas, aga tegelikult kui sa vaatad, mida sa uurid, ongi 10-15 aastat tagasi juhtunud olukorrad, ja kas sul on täna 10-15 aastat tagasi dokumentatsioon alles, tihti need töötajad on tegelikult ettevõttest ka lahkunud, ja hakkavad tagantjärgi kõike siis küsima või ütleme, nende siis advokaadid hakkavad küsima. Et selles mõttes see on jälle see asi, et tahaks minna tööandjate juurde vahepeal ja lihtsalt raputada neid, et saate aru, et te ise endale lasete ju jalga sellega, Muidugi teine üks väga valus teema on see, et üks asi on see, mida meil peab kõik olema, aga väga palju ettevõtteid on selliseid, kes ei jõua viia seda nii-öelda rahaliselt sellele tasemele. Et lihtsalt need investeeringud ja kulud on nii kõrged ja see ei ole väike protsent ettevõtteid, kes lihtsalt sa räägid töökeskkonnast töökeskkonnast jah, et just see, et kõik viia nagu, ma ei tea, mõni peaks ehitama võib-olla uue tootmishoone, et kui tal täna on selline kasvuhoone, siis 70-ndast pärit vana laut, nagu mis on täiesti realistlik, ütleme puidutööstuses on kõik laudad on ju puidutööstuse kasutuses. Et siis on nagu see, et kui me nüüd läheme sinna väga sellise, ütleme jõumeetodiga, et nüüd on selline asi, et need asjad peavad kõik olema tehtud, siis täna tegelikult väga paljuski kohtades ei ole võimalik teha seda. Kui me räägime mingist ventilatsioonidest, sisse-välja-puhe umbes, et see on väga kõik kallis, et kuidas neid firmasid nagu järgi aidata. No see on, ütleme, et mul jällegi... Mis see kompromiss on seal? Jah, et mis see kompromiss on? No mul alles tegelikult oli ühe kliendiga selline olukord, et saadi ka Tööinspektsioonilt päris pikk nimekiri asjadest, mida peab selles ettevõttes või selles ruumis või nendes ruumides korda tegema. Ja ütleme, kui nad oleks hakanud seda kõike korda tegema, see oleks mega investeering olnud. Aga tegelikult, minu ikkagi seisukoht on ka see, et aga seal on ju töötaja, kellel on kogu aeg külm, töötaja, kes on kogu aeg mingisugust allergeenide käes, töötaja, kes puutub kokku ka loomade väljaheitega kohati, et siis, aga töötaja ei saa töötada sellises kohas ja ma ütlen, et kui see kõlab võib-olla karmilt, aga et sa ei saa oma ettevõtet ehitada või ütleme siis hoida selle arvelt, et sa hoiad nii-öelda natukene nendest rendikuludelt kokku, võtad mingi odava pinna, kus on, ma ei tea, lihtsalt nagu siuke basic on olemas, aga et võib-olla ongi natuke tuul puhub läbi ja nii edasi ja töötaja peab seal töötama. Et sa pead, et üks asi on see, et me anname nagu aega ettevõttele seal võib-olla midagi parandada, ma arvan, et see ongi okei, et anda aega teha mingid investeeringud või siis anda aega ka vahetada need tootmispinnad näiteks välja, aga me ei saa ma arvan, et see ei ole nagu see koht, kus peaks nagu järgi andma, et on väga halvad tingimused ja töötajad töötavad seal, et ma olen jällegi ise käinud mingisuguses angaaris, kus kasutati, ma ei tea, kas need olid pihta pandud kuskilt mingid tänavavalgustuse lambid, need kollased, mis kunagi olid pandud valgustiks, ja see tegemist tehti mingid metallitöid ja no see oli kohutav, mis seal oli, aga tööandja ütles ka, et aga mul ei ole raha paremat nagu töökeskkonda luua, siis mul nagu ma saan aru, väga kahju, aga samas kas me nagu tahame, et meie pojad, tütred, emad, isad sellistes kohtades töötaks, tegelikult ei taha. Ilmselt mingid äriplaanid ongi üles ehitatud inimeste arvelt, ütleme, et kui me nagu nendest räägime, siis need on lihtsalt pahatahtlikud inimesed, aga ütleme, kui me räägime nendest, kes on alustanud, kas või ise põlvatsast tegemist ja nende ärist on kasvanud välja ise tegemist on kasvanud välja, sa oled tööandjaks muutunud, sul on nüüd 10 töötajat, aga tol hetkel sa mõtlesid ainult enda peale, mul on savi endast, vaata, ja nüüd sa oled olukorras, kus sul on tegelikult, sul tegelikult on kahju, aga sinu äriplaan täna ei ole veel nii hea, et sa saad investeerida. Ehk siis, et küsimus nagu, kuidas nagu neid aidata, ehk siis ilmselt mina julgeks väita, et töökeskkonna praktikutel on kellelgi neist kes meil siin Eestis on mingisugune kogemus. Kas ta lahendab ära kõik probleemid, on iseasi küsimus, aga tõenäoliselt on mingi, ehk siis, mis ma tahan öelda, on see, et tööandjal peaks olema võimalus küsida töökeskkonna praktikutelt, hei, mul on selline probleem. Ja ma olen selline.
ma olen selline, tuleb kapist välja, ma olen täpselt selline, nagu ma olen aidakest, ma tahan tegelikult, aga mul on vaata, ressurss on selline. Sest praegu on niimoodi, et mis see standard on see, et kui ma näiteks mõtlen töökeskkonnas need praktikud on siis see 10 töötajaga ettevõte, kellel on see angaar ja kõik, et tegelikult on tema julge teiega ühendust võtta. Sellepärast, et need on nende rikaste firmade seal, kõik nemad seal kõik teavad ja kõik on ja sealt tekivad tegelikult sellised ütleme, et juba sealt, et see ühenduse võtmine on niisugune nagu keerukas, on ju? Jaa, tegelikult võtame selles mõttes, muudame seda retoorikat selles osas, et tegelikult on võimalus väga palju asju teha ära ka käepäraste vahenditega, on ju. Ja tõesti, kui selles mõttes, ka sellele ettevõttele, enne kui nad otsustasid, et nad vahetavad selle pinna üldse välja, aga enne kui nad selle otsuseni nagu jõudsid, siis tegelikult me olime juba lahendused välja mõelnud sellele, on ju. Ja jah, tõesti ongi see, et minu arust ongi loogiline see, et anname aega, et kui on tõesti siuke, nad on hakkavad edukaks saama ja täna ei ole veel kõiki võimalusi, et anname neile aega, aga peab olema kindel soov ja tegevusplaan ja kõik asjad, et selles mõttes, et me näeme, et see ettevõte liigub ikkagi paremuse poole. Ja tõesti, meie saame oma kogemustega aidata seda, et näiteks kui on mis ongi kõige klassikalisem igasugustes tootmishoonetes võib külm olla, on ju. Et ongi, et mida me saame teha selleks, et seda töötajat kaitsta, et me saamegi soovitada, et vähemalt taga, et sul on mingi ruum, kus on soe, et inimene saaks käia soojas, on ju, et oleks alati, ma ei tea, tee, kohvi võimalus, et sul oleks vähemalt siis ettevõtte poolt korralikud soojad tööriided, on ju, vaatame üle ka, et need ei oleks, et on need liikuvad osakesed ja siis on lipendavad mingisugused varukad, on ju, aga et sa võib-olla peadki lihtsalt siis investeerima näiteks sooja pesusse või midagi sellist, on ju, et selliste lahendustega kindlasti sellised ettevõtted hea meelega aitamine, et tööandjad ärge kartke, on ju, et tulge ikka meie juurde. Nii, aga meil hakkab saateaeg läbi saama. Mõtta, nii huvitav oli. Oli, räägiks edasi, aga ma arvan, et tegelikult teemasid sai siin õhku visatud päris mitmeid ja ma arvan, et meie nüüd saate vaatajatel, kuulajatel tegelikult tekib siin ka endal mõtteid ja võib väga vabalt jällegi kirja panna nii kõikidesse kanalitesse, mis on olemas. Ja mis meil oli, meil kes YouTube'is oli see sama video nagu originaalis üleval, on ju, me näitame seda Tervisetasku kodulehel ja loomulikult saab jagada igal pool, on ju, Instagramis, Facebookis, TikTokis vist oli ka mingi video olemas, et ühesõnaga tegelikult üleskutse kõigile, et ärge olge eestlaslikult kadedad. Jagage nii rõõme kui muresid, aga eriti jagage töökullide podcasti. Ja meie täname. Aitäh! Aitäh!